da. A croeso cynnes iawn i chi'n gwasanaeth. Llongyfcheda am cyrraedd yma'r amser a eitha yr clocia wedi troi ynde. Felly, fel da chi'n gwybod, da ni'n mynd i'r wythnos fawr wythnos yma, felly mae'r coeddiadau i gyd ar y daflen ac dwi'n annog i chi os fedrwch chi ddod i'r gwasanaethau wythnos fawr fysa'n lyflu'ch cael chi yma. A hefyd cofiwch mae gennym ni wasanaeth offeryn y Crisym am 11 ar fora dydd Merchar a mae croeso cynnes i chi ddod i hwnnw. Mi fydd yn archesgob yma ac yn llywyddu ac yn pregethu. A hefyd, ynglyn â'r gwasanaeth heddiw yma, mae o yn mynd i fod chydig bach o wahanol. Mae'r gwasanaeth mwy na lai yr un peth hyd tan y cymyn, a wedyn ar ôl y gwasanaeth cymyn, ar ôl yr defod y cymyn a derbyn y cymyn, mi fyddan ni'n mynd yn syth i'r daflen yma ar gefn y daflen, ond mi na i gyhoeddi hynny wrth i ni gyrraedd y pwynt yna yn y gwasanaeth. Mae hynny oherwydd, da ni'n mynd i gael prosesiwn gan i weld os ydy'r tywydd ddigon da i ni gael prosesiwn tu allan, a mae gennym ni 2 asyn yn aros amdano ni hefyd. Yr unig gwahaniaeth yn ystod y gwasanaeth hefyd ydy y ffaith bod ni'n ista ar gyfer yr efengyl. Fyddan ni ddim yn cael pregath, ond mi fyddan ni yn cael darlleniad dramatig o'r efengyl bore yma, felly newch chi ista os gwelwch yn dda. Ond unwaith eto, mi na i gyhoeddi hynny wrth i ni ddod i'r pwynt yna yn y gwasanaeth. Felly, gawn ni dreulio enid wan yn paratoi'n hynna'n ar gyfer y gwasanaeth arbennig Sul y Blodau.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Boed i ras a thangnefedd Duw sy'n llawn tosturi a thirionedd ac sy'n ein galw i ddychwelyd ato a'n holl galon fod gyda chwi oll. Dad Nefal. Mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanhau ni a fflam dy ysbryd glân, mwyn i ni dy garu a thaddolyn ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni ymgynnull i'r Cymun Bendigaid hwn, boed i ni ymglywed a galwad y Garawys, am droedigaeth ein calonnau tra ddefon ein pechodau a cheisio cymod a Duw ac a'n gilydd. Dad Nefal. Yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylen. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym mwyn dy bar sy'n Grist o gyfar o drosol, mae ddeu'n i'r cwbl a ddifio, ac arwain ni yn ei ffordd i gerdded fel plant y goleni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigar hawrth eich a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd trogwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn, holl alluog a thragwyddol Dduw, anfonais dy fab ein uchawdwr Iesu Grist o'th gariad tyner at yr hil ddynol, i gymryd yn cnawd ac i ddioddef angau'r y groes. Caniatáu ni ddilyn esiampl ei ymynedd a'i ostyngeidrwydd, a bod hefyd yn gyfrannog ei atgyfodiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
Darlleniad o lythyr Paul at y Philippiaid. Amlygwch yn eich pris eich hunain, yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef erioed ar ffurf Duw, ni chyfrifiodd fod cyfrifoldeb a Duw yn beth i ddal gafael yno, ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd diwedd a'r hoedd o'r enw sydd goriwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear, a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Dyma air yr arglwydd. Diolch. Felly, newch chi rwan barhau'r eich eistedd ar gyfer yr fengil. A fel da chi'n gweld, mae yna rhai brawddegau yn y bold du. Sa chi'n ymuno efo heini os gwelwch yn dda. Gwrandewch ddioddefaint Crist yn ôl Sant Matthew. Aeth un o'r 12, hwnnw a elwyd Judas Iscariot, at y prif offeiriad a dweud, Beth arwch i mi os brydychaf ef i chi? Talasant iddo 10 ar 20 o ddarnau arian, ac o'r pryd hwnnw, dechreuodd geisio cyfle i'w fradychu ef. Ar ddydd cyntaf gwyl y bara croew, daeth y disgyblion at Iesu a gofyn, Ble rwyt ti am i ni baratoi i ti fwyta glef y Pasg? Dywedodd yn tai. Ewch i'r ddinas at ddyn arbennig a dywedwch wrtho, y mae'r athro dweud, y mae fy amser i'n agos, a yn dy di, yr wyf am gadw'r Pasg gyda'm ddisgyblion. Ac wnaeth y disgyblion fel o gorchmynodd Iesu iddynt, a pharatosant wledd y Pasg. Gyda'r nos yr oedd wrth y bwrdd gyda'r 12, ac fel yr oeddent yn bwyta, dywedodd Iesu. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y bydd un ohonoch fy mradachu i. A chandris dau, yn fawr, dechreuant ddweud wrtho, bob un ohonynt. Fi yw arglwydd. A tebodd yn tai. Un a wlychodd ei law gyda mi yn y ddisgwyl, hwnnw am bradychu i. Y mae mab y dyn yn wir yn ymadael, fel y mae'n ysgrifenedig amdano, ond gwa'r dyn hwnnw y bradychu'r mab y dyn ganddo. Da fiasa i'r dyn hwnnw petai heb ei eni. Dywedodd Judas, ei fradychwr. Nid my fi yw rabai. Medda Iesu wrtho. Ti a ddywedodd hynny. Ac wrth iddynt bwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd. Cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud. Yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelltu dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych, nad yfaf o hyn allan o hwn. Ffrwyth y wynwydden, hyn y dydd hwnnw, pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn hernas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Yna, dywedodd Iesu wrthynt. Fe ddaw cwymp i bob un ohonoch chwi ymhachos i heno, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, trawaf y bugail a gwasgerir defaid y praidd. Ond wedi i mi gael fy nghyfodi af o'ch blaen chwi i Galilea. Atebodd Pedr ef. Iddynt gwympo bob un o'th achos di, ni chwympa fi byth. Medda Iesu wrtho. Yn wir,
rwy'n deud wrthyt y bydd y tŷ heno cyn i'r ceiliog ganu fy ngwadu i deir gwaith. Hyd yn oed petai'n rhaid i mi farw gyda thi, Meddai Pedr wrtho. ni thwadaf byth. Ac felly dywedodd y disgyblion i gyd. Yna daeth Iesu gyda hwy i le a elwyr Gethsemane, ac meddai wrth y disgyblion. Eisteddwch yma tra bydda fi'n mynd fan draw i weddio. Ac fe gymerodd gyda gef Pedr a 2 fab Sebedeus, a dechreuodd deimlo tristwch a thrallod dwys. Yna meddai wrthynt. Y mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio. Fy nhad, os yw'n bosibl, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi, ond nid fel y mynna fi, ond fel y mynnu di. Daeth yn ôl at y disgyblion a'i cael hwyn cysgu, ac meddai wrth Pedr. Felly, o'n i allech wylio am 1 awr gyda mi. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. A mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn yr ail waith a gweddio. Fy nhad, os nad yw'n bosibl i'r cwpan hwn fynd heibio, heb i mi ei yfed, gwneler dy ewyllus di. A phan ddaeth yn ôl, fe cafodd hwyn cysgu eto, oherwydd yr oedd ei llygaid yn drwm. Ac fe gadawodd eto a mynd ymaith i weddio y 3rd waith, gan lefaru'r un geiriau drachefn. Yna, daeth at y disgyblion a dweud wrthynt. A ydych yn dal i gysgu a gorffwys? Dyma'r awr yn agos, a mab y dyn yn cael ei fradychu i ddwylo pechaduriaid. Codwch yn awr ac awn. Dyma fy mradychwr yn agosau. Yna, tra oedd yn dal i siarad, dyma Judas, 1 o'r 12, yn dod. A chydag ef dyrfa fawr yn dwyn cleddyfau a ffastynau wedi ei hanfon gan y prif offeiriaid a henuriaid y bobl. Rhoddodd ei fradychwr arwydd iddynt gan ddweud. Yr un a gysinaf yw'r dyn, daliwch ef. Ac yn union aeth at Iesu a dweud. Henffych well, Rabbi. A chysanodd ef. Dywedodd Iesu wrtho. Gyfaill, Yna'r hyn yr wyt yma i'w wneud. Yna, daethant ar rhoi dwylo ar Iesu a'i ddal. A dyma un o'r rhai oedd gyda Iesu yn esyn ei law ac yn tynnu ei gleddyf a tharo gwas ar archoffeiriaid a thorri ei glust i ffwrdd. Yna, dywedodd Iesu wrtho. Rhod y gleddyf yn ôl yn ei le, oherwydd bydd pawb sy'n cymryd y cleddyf yn marw trwy'r cleddyf, a wyt yn tybio na allwn ddeisif a fy nhad, ac na roddai i mi yn awr fwy na 12 lleng o englynion. Ond sut felly y cyflawnid yr ysgrythurau sy'n dweud mai fel hyn a mae'n rhaid iddi ddigwydd. Ar pryd hwnnw, dywedodd Iesu wrth y dyrfa. Ai fel at leidr a chleddyfau a ffastynau, y deithoch allan i'm dalu. Yr oeddwn yn eistedd beunydd yn y deml yn dysgu, ac ni ddaliasoch fi, ond digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnid yr hyn a ysgrifennodd y proffwydi. Yna gadawodd y disgyblion ef bob un a ffoi. Aeth yr rhai oedd wedi dal Iesu a gef ymaith i dŷ Caiaffas, yr archoffeiriad, lle roedd yr ysgrifenyddion a'r henuriaid wedi dod ynghyd. Canlynodd Pedr ef o hirbell hyd at gyntedd yr archoffeiriad, ac wedi mynd i mewn eisteddodd gyda'r gwasanaethwyr i weld y diwedd. Yr oedd y prif offeiriad a'r holl Sanhedrin yn ceisio camdystiolaeth yn erbyn Iesu mwyn i roi i farwolaeth, ond ni chawsant ddim i lawer o dystion gau dod ymlaen. Yn y diwedd daeth 2 ymlaen a dweud. Dywedodd hwn, gallaf fwrw I llaw deml diw, ac yhem tridiau ei hadeiladu. Yna cododd yr archoffeiriad ar ei draed a dweud wrtho. Ond nid atebu ddim, beth am dystiolaeth y rhain yn dy erbyn. Parhaodd Iesu'n fyd a dywedodd yr archoffeiriad wrtho. Yr oedd yn rhoi siars I ti dyngu yn enw'r Duw byw a deud wrthym mai ti yw'r Meseia,
mab Duw. Dywedodd Iesu wrtho. Ti a ddywedodd hynny, ond rwy'n dweud wrthych, o hyn allan fe welwch fab y dyn yn eistedd a ddeheilawr gallu ac yn dyfod ar gymyla'r nef. Yna, rhwygodd yr archoffeiriad ei ddillad a dweud. Cablef, pa rhaid i ni wrth dystio'n bellach? Yr ydych newydd glywed ei gablef. Sut y barn y chwi? Atebasant. Mae'n heiddi marwolaeth. Yna, poerasant ar ei wyneb a'i gernodio. Trawodd rhai ef a dweud. Fwy da i ni fesyria. Mi ath drawodd. Roedd Pedr yn eistedd y tu allan yn y cyntedd, a daeth un o'r morynion ato a dweud. Yr oedd y tithau hefyd gyda Iesu'r Galilead. Ond gwadodd ef o flaen pawb a dweud. Nid wyf yn gwybod am beth rwyt ti'n sôn. Ac wedi iddo fynd allan i'r porth, gwelodd morwyn arall ef a dweud wrth y rhai oedd yno. Yr oedd hwn gyda Iesu'r Nasaread. Gwadodd yntau drachefn a llw. Nid wyf yn adnabod y dyn. Ymhen ychydig, dyma'r rhai oedd yn sefyll yno'n dod at Pedr a dweud wrtho. Yn wir, ti hefyd yn un ohonoch. Yna dechreuodd yntau regi a thyngu. Nid wyf yn adnabod y dyn. Ac ar unwaith, fe ganodd y ceiliog. Cofiodd Pedr y gair a lefarodd Iesu. Cyn i'r ceiliog ganu, fe'n gwedi i deirgwaith. Aeth allan a gwylon chwerw, pan ddaeth yn ddydd. Cynllwyniodd yr holl brif offeiriaid a heniriaid y bobl yn erbyn Iesu i'w roi i farwolaeth. Rwy'n masant ef yn mynd ag ef ymaith a'i drosglwyddo i Peilat yr rhaglaw. Yna, pan welodd Judas ei fradychwr, fod Iesu wedi ei gondemnio, bu'n ei difar ganddo, ac aeth ar 10 darn arian ar hugain yn ôl at y prif offeiriad a'r heniriaid, dywedodd. Pechais trwy fradychu dyn di-eog. Beth yw hynny i ni? Meddent hwy. A thaflodd Judas yr arian i lawr yn y deml ac ymadael, aeth ymaith ac fe'i crogodd ei hun. Wedi iddynt dderbyn yr arian, dywedodd y prif offeiriaid. Dyw gyfreithlon i'r roi'r sodem. Ac wedi ymgynghori, prynasant faes y crochennydd ar arian, fel mynwent i ddieithriaid. Dyna pam y gelwir y maes hwnnw hyd heddiw yn faes y gwaed. Felly y cyflawnwyd y gair a lefarwyd trwy Jeremeia'r proffwyd. Cymerasant y 10 darn arian ar hugain, pris y sawl yr hoddodd rhai o blant Israel bris arno, a'i gwario i brynu maes y crochennydd, fel o gorchmynodd yr arglwydd i mi. Safodd Iesu ger bron yr rhaglaw, a holodd yr rhaglaw ef. Ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd Iesu. Ti sy'n dweud hynny. A phan gyhuddwyd ef gan y prif offeiriad a'r heniriad, nid atebodd ddim. Yna, meddai Peilat wrtho. O nid oed yn clywed faint o dystiolaeth y maint yn ei dwyn yn dy erbyn. Ond ni roes ef iddo ateb i gymaint ag un cyhuddiad, syndod mawr i'r rhaglaw. Ar yr wyl yr oedd yr rhaglaw yn arfer rhyddhau i'r dyrfa un carcharor o'i dewis hwy. Ar pryd hwnnw yr oedd carcharor adnabyddus yn y ddalfa, o'r enw Iesu Barabas. Felly, wedi iddynt ymgynnus, gyfynwyd Peilat iddynt. Pwy afynwch i mi ei ryddhau chwi, Iesu Barabas, yn te Iesu a elwyr y Meseia? Oherwydd gwyddau mai o genfigen y traddodasant ef. A thra oedd Peilat yn eistedd ar y brawdle, anfonodd ei wraig neges ato yn dweud. Paid â chael dim i'w wneud ar dyn cyfiawn yna, oherwydd cefais lawer o ofid mewn breuddwyd neithiwr o'i achos ef. Ond perswadiodd y prif offeiriad a'r heniriaid y tyrfaoedd i ofyn am ryddhau Barabas a rhoi Iesu i farwolaeth. Atebodd yr rhaglaw gan ofyn iddynt. Rhin o'r fae afynwch i mi ei ryddhau i chwi? Barabas, meddent hwy. Beth yn te yn afa Iesu a elwyr y Meseia? Gofynodd Peilat iddynt. Atebasant i gyd, croeshoelio'r ef.
ond pa frwg y naiff ef. Meddai yntau. Gwyddasant chwythau yn uwch byth, croeshoelio'r ef. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa a dweud, Yr roi fi'n fieog o waed y dyn hwn, chwi fydd yn gyfrifol. ac atebodd yr holl bobl. Yna, rhyddhaodd Peilat iddynt Barabas a thraddododd Iesu ar ôl ei fflangellu i'w groeshoelio. Yna cymerodd milwyr yr rhaglaw Iesu i'r praetoriwm a chynnull yr holl fintau o gwmpas. Wedi diosg ei ddillad, rhoesant glogyn ysgarlad amdano. Plethdasant goron o ddrain a'i gosod ar ei ben, ac wialen yn ei law dde. Eithant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar. Poerasant arno a chymryd y wialen a'i guro ar ei ben. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Wrth fynd allan, daethant ar draws dyn o Cereni o'r enw Cymun, a gorfodi hwnnw i gario ei groes ef. Daethant i le a elwyr Golgotha, hynny yw, lle penglog, ac yno rhoesant iddo i'w yfed, win wedi'i gymysgu a bistol, ond ar ôl iddo ei brofi, gwrthododd ei yfed. Croeshoeliasant ef, ac yna rhanasant ei ddillad, gan fwrw coelbren, ac eisteddasant yno i'w wylio. Uwch ei ben, gosodwyd y cyhyddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen. Hwn yw Iesu, brenyr Iddewon. Yna croeshoelwyd gydag ef, 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Yr oedd yr rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, yn ysgwyd ei pennau a dweud, Ti. Ar un modd yr oedd y prif offeiriad hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion a'r henuriaid, yn ei watwar, ac yn dweud, Fe achubodd eraill, nid allwch ei hun. Yr un modd, yr oedd hyd yn oed y lladron a groeshoelwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. A thua 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu, a llef uchel. Elai, Elai, lema sabachthani. Hynny yw, Fy niw, pam o'r oed wedi fy ngadael. o glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno. Ac ar unwaith fe redodd un ohonynt a chymryd ysbwng a'i lenwi a gwin sur a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Ond o'r oedd y lleill yn dweud, Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel, a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod, siglwyd y ddeiar a holltwyd y creigiau, a gorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi ei huno. Ac ar ôl atgyfodiad Iesu, daethant allan o'i beddau a mynd i mewn i'r ddinas sanctaidd, ac fe gwelwyd gan lawer. Ond pan welodd y canwriad, a rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu, y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt, a dywedasant. Yn wir, mab diw oedd hwn. Yr oedd yno lawer o wragedd yn edrych o hirbell. Rhai oedd wedi canlyn Iesu o Galilea i weini arno. Yn ei plith yr oedd Mair Magdalen, Mair mam Iago a Joseph, a mam Meibion Sebedeus. Pan aeth yn hwyr, daeth dyn cyfeithog o Arimathea o'r enw Joseph
oedd yntau wedi dod yn ddisgybl i Iesu. Aeth hwn at Peilat a gofyn am gorff Iesu. Yna, gorchmynodd Peilat ei roi iddo. Cymerodd Joseph y corff a'i amdoi mewn lliain glân, a'i osod yn ei fedd newydd ef ei hun. Yr oedd wedi ei naddu yn y graig. Yna, treigliodd faen mawr wrth y drws, y bedd ac aeth ymaith. Ac yr oedd Mair Magdalen a'r fair arall yno yn eistedd gyferbyn ar bedd. Tranoeth, y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriad a'r Phariseaid ynghyd at Peilat a dweud, Dywedodd Peilat wrthynt, Cymerwch wachodlu. Ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ac y gallwch. Aethant hwythau a diogelu'r bedd trwy selio'r maen a gosod gwarchodlu wrth law. Dyma ddioddeffaint yr arglwydd. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl a lluog, ac ffurw'r neb adeg. Tregarog a graslon i'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Na foed i ni fyth anghofio ei holl fendithion wrth i ni geisio ei farn mwyn y gorthrymedig, ei faddeuant i bawb sy'n preswylio yng nglyn cysgodangau, a'i gariad a chybol i'r holl bobl. Heddiw, ar Sul y Blodau, datlwn mynediad buddugoliaeth dy fab Iesu i Jerusalem ar gefn ebol asyn, yn osinedig fel gwast, nid fel brenin. Maddau ni ein diffyg gostyneiddrwydd a caniata ni dadnabod fel unig waredwr ein bywyd. Gyrfa ein ffydd a tywys ni trwy'r wythnos fawr, yn mwyn dyfnhau ein perthynas gyda thi.
Arglwydd tydi wyt tosuri a chariad. Dad Nefol, gwarchod Manon ein deion ynghyd a holl offeiriad a diaconiaid yr esgobaeth, mwyn ei galluogi i wasanaethu dair. Diolchwn am ei cymorth ac arweiniad dros y Garawys a thros yr wythnos i ddod. Arglwydd tydi wyt dosturi a chariad. Parhawn i weddio am heddwch ledled y byd, a thros pawb lle mae aflonyddwch a rhyfel yn parhau. Duw, gallu, cariad a nerth. Gweddiwn am y cydweithrediad ar draws ffiniau, lliw, thras, iaith, hil, crefydd a statws cymdeithasol. Warchod y rhai sy'n gweithio ac yn ymdrechu dros heddwch a chytundeb. Am ddiffyd ni rhagasineb ac anghitgod, gan gyfeirio ein colonnau i'r ffydd, heddwch a chyfiawnder a ddysgodd ac a ddangosodd dy fab. Arglwydd, tydi wyt tosturi a chariad. Dad Nefol, gwyddion am y rhai sy'n gwynebu problemau yn eu bywydau, y rhai sy'n wael, mewn poe neu wendid, heb anghofio y tlawd, digartref a'r newynog. Diolchwn am ddifosiwn y dyfal barhad, y rhai sy'n gofalu am y gwan, yr anghennus. Cofiwn am y gwan a rhai sydd angen dy gymorth yn y gymuned a chynulleidfa dy eglwys. Arglwydd, tydi wyt tosturi a chariad. Duw Grasol, fel y cofiwn y rhai sydd wedi ein gadael, rydym yn diolch i ti am ei bywydau a chariad. Gweddiwn tros pawb sydd wedi colli rhai anwyl yn ddiweddar, gan weddio bydd dy gysur a heddwch yn rhoi cryfder iddynt yn ei galar. Gorffwys tragwyddol dy roeddynt o arglwydd. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Arglwydd yw yr wyt yn gyfeithog mewn tregaredd. Erfyniwn am dy tregaredd yn awr wrth i ni weddio dros yr eglwys a'r byd. Tywallt o bendithion anom fel y glynom yn ffyddlon wrth dy air. Gofynnwn hyn drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Am hynny, oherwydd ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chi bob amser. A hefyd gyda thi. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd.
Bendigedig wyt ti ar glwyddew yr holl gredigaeth. Trwy dy ddaioni y mae gennym y bara hwn i'w affrymu. Rhodd y ddeiar a gwaith dwylo dynol. Fe ddaw i ni yn fara'r bywyd. Bendigedig fyddo Duw am byth. Bendigedig wyt ti ar glwyddew yr holl gredigaeth. Trwy dy ddaioni mae gennym y gwyn hwn i'w affrymu. Ffrwyth y winwydden a gwaith dwylo dynol. Fe ddaw i ni yn ddiod ysbrydol. Bendigedig fyddo Duw am byth. Yr arglwydd efo gyda chi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd o'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bethfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A'i darostyngodd ei hun ar wedd dynion, gan fod yn ifydd hydangau, angau ar y groes. Fe dyrchafwyd oddi ar y ddeiar, fel y tynnau bawb at o ef ei hun. Felly yma ar y ddeiar a chyda'r angylion a'r archangylion a phawb yn y nefoedd, molianwn dy enw a chanu. O Dad yn y nefoedd, gwrando'r weddi a gyflwynwn yn enw Iesu, trwy nerth yr ysbryd glân yn dirion fel colomen, bydded y bara hwn a'r gwyn hwn i ni yn gorff a gwaed Iesu. O Dad, cofiwn pan gafodd Iesu swper gyda'i ffrindiau noson cyn ei farw, fe gymerodd y bara a diolch i ti. Fe torodd a'i roi i ffrindiau a dweud, cymerwch hwn a'i fwyta, dyma fy nghorff a roddir drosoch chi. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Ar ôl swper fe gymerodd Iesu cwpan gwyn. Diolchodd i ti a'i roi i'w ffrindiau dweud, yfwch o'r cwpan hwn, bob un ohonoch, a mae hwn i fy ngwaed, yr addewid newydd o gariad Duw. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, i gofio amdanaf. Gyda'n gilydd, cofiwn fod Iesu bob amser gyda ni a dweud, bu farw Crist, atgyfol Crist, daw Crist mewn gogoniant. O Dad, wrth i ni gofio dy fab Iesu Grist a fu farw ar y groes ac atgyfododd, offrymwn i ti yr rhoddion hyn a'r holl roddion yr wyt yn ei rhoi mor hael i ni. Anfon ysbryd glân i fod gyda ni a phawb sy'n rhannu'r bara hwn ac yn yfed o'r cwpan hwn. Helpa ni i ymddiried yno ti. Teirda ni nes at ein gilydd, a'n croesawu gyda dy holl bobl i deyrnas o gyneddus Iesu. Ti o Dad bu a bob anrhydedd a gogoniant, trwy Iesu dy fab gyda'r ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen.
fel y dysgodd hyn eich awdwr ni gweddion yn hyderus. Ein tad, yr hwn oed sy'n y nefod, sancteiliau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara byddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ni nain dyledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni'r rhag drwg, canesurodd tir deyrnas, a'r gallu a'r gwmniant, yn oes ysoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni na'n llawer un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhan o'n un bara. Rhoddion sanctaidd Duw ar gyfer pobl sanctaidd Duw. Y mae Iesu Grist yn sanctaidd, y mae Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant dim dad.
Felly, nwch chi gyd sefyll, a da ni ar y daflen olaf o'r daflen llachar coch. A sa chi'n dal eich croeso palmydd i fyny, sgwlch yna. Yn anffodus, dydy'r tywydd ddim yn caniatáu ni fynd tu allan i'r eglwys, ond ella sa chi gyd yn dilyn ni tuag at y cefn yn prosesu, a wedyn ella gan i gyfarfod efo'r milod oedd y cynnu. Lle nhw'n ni ddal y croeso i fyny, sgwlch yna. Hosanna i fab Dafydd, brenin Israel. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn erw'r arglwydd. Hosanna yn agor uchaf. Yn ystod y Garawys, buom yn paratoi trwy weithio o gariad o hunan aberth i ddathlu marwolaeth ac atgyfodiad yn harglwydd Iesu Grist. Heddiw rydym yn ymgynnull i ddechrau'r dathliad dwys hwn gyda Christnogion drwy'r holl fyd. Fel yr ymdeithiodd Crist yn gweredwr i mewn i Jerusalem i ddwyn i ben i waith achubol mwyn ni i ddioddef, i farw ac i gyfodi eto, boed i ni'n deithio gydag ef mewn ffydd a chariad. A chan wybod iddo ef gyfranogi o'n profiad meidrol ni a dioddef poen a chael ei wrthod, boed i ninnau gyfranogi'n llawen o'i fywyd atgyfodedig ef. Gweddiwn. O ddew a thad Tregarog, holl alluog, rydym yn teulu ein bywydau o'r flaen ac yn croesawu Crist, mab Dafydd, y Meseia a Ddawyd, sy'n dod yn dy enw di i waredu pob meidrol. Boed i ni sy'n dwyn y palmwydd hyn gael ein llanw a gras i gannu mawl i ti, a dod yn y diwedd i ogoniant y nefoedd. Gyfynnwn hyn drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
efo gyda chi. A hefyd gyda chi. Bydded i'r Crist croesoliedig eich tynnu at o ef ei hun, sy'n sylfaen ddiogel ffydd, yn gynhaliwr cadarn gobaith ac yn sicrwydd maddeuant pechodau. A bendith Duw holl a lleog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chi'n wastad. Amen. A phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad, ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.